Hadriyatu biyya mati apatana warre babayya Katabulo Allah khalqan kamatu Sanyi ababa ya sanyi nili Muhisu distani arras mantuitu Nipaunya kaning tiga kasatu Walin kindo wale Di asomana kalalago dapte Oromo to wallo iratilo namante Wallo tafsina idwali galing Inna ramadana natakatan Ittijiro kino Bila kenya bingani Dia gara ijani Mal ittijiro umar kenya Dole wallo tani Isan kina dhani Ittijiro isani Mustok kome Didin jikab berani Obi ufani Sudadi Hikabu orang Wallo ya wallo Allah nesbiya Sudai sani Jatuh dini jala Maka takkan ramu weti Sagal agama Wamisi jadoromo Mamaksani Kara abawu Awabile isani Hajela ada Wallo tidur kesani Akasiti kuwa gamada Bandi ramota Karena semuanya Ilkaka Phone Kenya Kerewe Phone Kenya Midami Phone Kenya Kerewe Phone Kenya Kerewe Masih hati Gafat iya isa Wallo ratu Fadani Hayun Oromo Mamukal Fadani Gafat iya Gafat itu Wallo Dan Fadani Mamukal Usyu Wali Maka Ango Harka Kakani Gafat Kabel Wallo Arab Badal Martel Litu Wali Majiar Rolo Gafat Wallo Wallo Betukar Martel Litu Ormoni Maruko Afshir Wallo Akatin Safu Midam Nike Rata Wala Jajaban Jajaban Wallo Kawai kami syahid Insyaallah Allah berikan wallo Wallahi sada sayina Yo sada ke kabar Ramadan ke seman-seman Birinda kasih sumat sejiran Nama ajaib ya bagaman Minam ke anak sangita Tapi ke anak jabat Akkamiti Musa Yasma Ramadan Sabab itu dia ajaran nanti di sini biar orang wallo masuk jalan tapi wallo coba Allah muda diratinya gabladi warri wana adalla walatu sanyi kelme masabata ani wallo la abawati ani wallo la abawati ani wallo la abale sabawati ani wallo la abale tingawati nabata Nutin tindak ni isang tindak Biadem Gotuman loe Nagkiwale kami Bijak bako Iti awalan Wallo tuwa Nagkabagotuman Wallo tuwa Kaba Malalato Ipa Wal utas tus Oromia Pudang pudong kuma Kun arab de male Hakan kam Jajawada Kali idolnya Abahiya Akabal tahaniya Oromia Nibiya Jajawada Kali idolnya Abahiya Akabal tahaniya Oromia Nibiya Injifannon